tangan dobotohon ujung ngai majari-jari, jongjok kami dison, jumulu tangan mersatabi. Satabi madia mata raja inata soripada. Luas damang maju hami mabuat tuani godang nami. Amang padde nami. Gabe mang gabe. Nunga mangara dia mamang. Gabe pang jalo mamang jalo. Mau lihat mak. Dison hami bonani hasuhuton sihite si raja olowan dohot boru bere ibeberami. Ima nagabe makasuhuton ulau talas neroha di bagasan sadarion. Atau ngamang padde nami? Gabe mang gabe. Parlopan natabo paridan na susuk. Nialak manugot tinaruho botari. Partaganing tados tutanaw parsarulen sukko di langit. Saunari amang Gabe mang gabe. alu-alu hodamang ma tua mata nomor 2 di bata. Mau lihat mamang pada nami. Saunari piamang alu-alu hodamang ma tusition natoro. Amatta raja inatta soribada tarlumo bima panggonggom di luaton. Mau lihat mapad nami. Saunari piamang alu-alu hodamang ma tutodi panuturi doh todi pangajari asa dituturi hami di ulon nami gabelas neroha dalam marsanga majahoba. Mau lihat mamang saunari manotor mahami. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Mula ni jolma marhuta, mula ni jolma marroha. Asa marmula songo godang, marujung songo tadi. Baik damang ma godang mula-mula. Mamang saunari mamang asa marsobba hami tua mata de bata jala luas damang mahami marsobba manoba-noba amat taraja inatta soribada naliat nalulu bae damang ma godang sobba. Gabe mang gabe. Mamutar dah, mamutar. Lihat mamang pada nami. Gabe mang gabe. Saunari piamang asa mangaliat mahami. Mangaliat ton las niroha, mangaliat ton hagabeon dohot akalas niroha na totong songgop tutong-totongan nami. Baik damang godang liat-liati. Tarlumobi mangaliat ton anak do parumain nami. Asa anggiat matutu. Diulot ta sadarion taba makalas niroha jupang najinalan nasida. Tibuma di luluta dorna. Baik dama ma godang lihat-lihati.
Mau lihat mamang pada nami nungatung masalah rohanami Maria iya todinami ala dioloh yang salut na pangedon nami atau ngamang pada nami Gabe sonari manggabe. atau si pulihami panotoron nami baik damang ma hasa hatan ni tortor nami laos baru damang ma tu si tioti